ngwaga o re le mo go ona ke ngwaga o le botlhokwa thata ka kgwedi ya August e tlhola matsi a le mararo. Afrika Borwa e tlabe e ile ditlhopho go botlhokwa gore re tseye tšhono e go rotloetsa maAforika Borwa ba botlhe gore a ko re ye go vouta. Ba e rileng mo nakong e fetileng ra tsaya matsapa ra ya go ikwadisa. Go botlhokwa gore re ye go ikwadisa. Ga re dira yalo re tlabe re matlafatsa democracy, re tlabe re supa gore democracy ya phela, re tlabe re supa gore ba nileng ditlhabelo mo nakong e fetileng ba lwela kgololosego, ba lwela democracy, di-sacrifices tsa bona ga di a wela mo lefeleng. Re gopole batho ba ba tshwanang le bo Nelson Mandela, bo Oliver Tambo gore ba dirisitse matshelo a bona go lwela gore ka tsatsi le lengwe le wena o tla nna le tšhono ya gore o ye go vouta. So go sa kgathaletse matsapa a o itemogelang ona ka tswa le mo toropong ya Rustenburg, mafelo a otlhe a leng teng mo nageng ya rona Aforika Borwa a ko re yeng ka di-3 tsa August go ya go vouta, go ya go matlafatsa democracy. Ka ntlha gore ga re dira yalo re tla ba re batla go netefatsa gore maAforika Borwa ba botlhe ba bona botshelo jo bo botoka.